Salvete amici et amicae, una salute omnes. Hodie loquemur de adagio oleo incendium restinguere. Loquamur de singulis verbis. Quid est oleum? Oleum est materia liquida, ut aqua, sed pinguis est oleum, et oleum efficitur ex olivis pressis, ex olivis fructibus, parvulis, pressis fit oleum. Oleum est condimentum, oleo utimur cum cibos sapidiores et meliores reddere volvus. Oleum hoc est. Quid autem est incendium? Incendium est maximus ignis, qui ardet et consumit aedificia, arbores, omnia. Incendium est maximus, ingens ignis. Restinguere incendium significat aquam super ignem fundere et efficere ut ignis, ut incendium cesset, ut non iam incendium sit. Ergo aqua restinguitur sive extinguitur ignis. Potestne ignis oleo restingui, possumusne incendium oleo restinguere? Certe non possumus, immo, si oleum super incendium fundimus, incendium maiusque fit, non restinguitur. Ergo quid significare potest oleo incendium ignoscite restinguere? Significat remedium adibere quod rem non meliorem, sed peiorem facit. Significat remedium adibere quo morbus, quo vitium, quo res mala non extinguitur, non cessat, sed exacerbatur, sed maiorque fit. Oleo incendium restinguere. Vobis praeviam exemplum, ut soleo. Ergo, amicum habeo, ut semper, qui plorat, lacrimat, tristis est, cur quia aliquid malum accidit ei, feles eius mortus enim est. Et ego, conor amicum meum consolari, dices, o amice, noli lacrimare, noli flere, nam nuper vidi furantem autoraeda tua furata est. Num quid peius tibi accidisse potuit? Num quid peius tibi accidit? Non credo. Ergo conor amicum meum consolari addens malum malo. Id est oleo conor incendium restinguere, et certe amicus meus non erit laetus immo magisque plorabit. Oleo restinguere incendium est aliquid inutile, quod damno addit. Bene, spero vobis placuisse haec pellicula, et vobis omnibus potius valerico amicis. Valete?